Abi make I look for girl plan fake wedding. We just do like say we wan marry. Begin sell asoebi. Collect support from our friends. File for some of una wey dey plan to go do bad thing to make money. You wan go do yahoo, you wan go steal, you wan go do rituals, you wan do some bad bad thing to make money. No think am again. I don come with better update. This update na genuine. You don't need to put money before you make money. You don't even need to go and kill somebody. You don't even need to dupe person. This update is as genuine as pastors collecting offering in the church. I'm not going to charge you anything. It's a fresh idea. And na only me be the first person wey wan update una on this idea. Don't forget to tell me thank you for comment section for giving you this update. You don't need to do any bad thing before you make money. This update is as genuine as. Watch the video. Don't forget to drop your comment. And if you have your own strategy, don't fail to share with us. Take it out. Abi make I look for girl plan fake wedding. We just do like say we wan marry. Begin sell asoebi. Collect support from our friends. Some go give us money for cow. Some to rent hall. Some to cook food. Then we come gather the money. When the time for the wedding don dey reach, we come cancel am. Tell dem say our genotype no match. Like that, nobody go fit vex for us. Then we come share the money 50-50. Then I'll carry my own, dey go trade, begin live soft, correct life. Sharp, sharp, sharp.